94,3 Studio Dak Berimbun bareng kulo Mang Ciamir. Dan kulo Mang Kawin Chandra. Jadi langsung memang kito angkat teleponnyo. Lanjut. Halo, Studio Dak Berimbun. Halo, 94,3. Au, terdengar di mano-mano. Dengan siapo di mano? Ngan kukak e John Kangkang. Nak request lagu apo, Mang? Nak request lagu e Kolak-Kolak. Hah? Kolak-Kolak? Awai. Ai, dak kan ado lagu Kolak-Kolak. Weh, ade, Mang. Ngak dak caye. Kak e dengar ye. Mak ini bae, amen kamu dari tadi nak nge-request lagu dak bener, aku punyo lagu buat kamu. Nah, ngentak kamu. Play lah. Aduh.